Kan Chin ram Kalaymyo tu Upper Chindwin kiangkap ummi Kawl ralkap hi ṭha ten hei tuat sal hnik uh, tam an um lo so khaw. Tam an um riai lo. Tam an um riai lo. Cu lawng si loin, Kawl ralkap lawng si lo, khaw pakhat, sakhan pakhat kan kap le a hrek hi palik an si ringring. Ralkap thazaang ziang hman an um nawn lo. Ziang ruangah tu tiang kan neh thei lo. Ziang ruangah tu tiang hmai kan nor thei lo. Khakha fiang zetin ka sim le hrekkhat hruaitu pawl le hrekkhat a phuaisi pawl nih in hua zet lala ding. In hua zet lala ding. Hi ṭawlai hi neh kan duh ngaingai maw? Maw hi ṭawlai hi a rei paoh le hruaitu hrekkhat hrangah pumpak hlawknak a tam ruangah a ching kan suai maw? Khatla kha kanmah le kanmah kan sut awk a ṭul thlang. Kan sut awk a ṭul thlang. Hrekkhat rel ve Kalaymyo le Hakha do ne le cu Falam le Tedim do ṭul lo, an letnet an chia ko ding ti vek men thinlung in ṭawlai hi neh ong min thei lo. Cuvekin Naypyidaw le Rangoon hman lak thei loin hi lamah do ṭul lo tiin a ngah lo pi. A hmaan take time ah a hauh piu me ti thinlung kha a ṭul. Cun ṭawlai hi nehnak dingah kanmah ah pisat hmuh a um tengteng a ṭul. A lang thei lo mi. Pisat hmuh a um tengteng a ṭul. Khami a um lo le ziangtik hmanah kan neh cuang lo ding. Hmaisa vekin kum 70 leng kan rei leh ding. Tu caan tu chance hi tu caan tu san ah hi vek chance hi kan hmu nawn lo ding. Theihtawk kan suah ding. Mi fa nih do seh, kanmah nih kan do ve lo ding ti vek thinlung hi kan hlon a ṭul thlang. Nu le pa pohpoh nih tla kan hlon a ṭul thlang. Tite kha ka sim theihtawk hei sisehla ka lungawi.